Орта Халмар уйонун хатыгынах бөхүлегер дизелинен электростанция тутулдар. Манажа кускайтын сахан ерге кампания сетті кейлэх бригадете үлелер. Оны кытта лохтах бригаде эмье бар. Күн бүгін туту үлетет этимнахты барар. Александра Хабучарова, Салгыр. Бұзылар ұстата маннат юн 12 частан харсарда ағысқа дейрі уат барар. Бөбілден тұрар ұлықтақ нехелен яғата бұғаға соқ. Ол күрді қылағыстан уаттан ұлық бұд бұғатча тұтылықтақ. Оны оға қатыңнақтар өрілерігер маннат дизеліне электростанция тұтуыда бұғас қыттан сағаланына. Итті сүйірбе салдақ тұрар сөкеннеттен. Бұл үйім көстара, барда кәлілер саңа үйім көстар, барда халярка барда тиенді тағылында, бұғындар бөкелен ұрым естерін тұндылар. Халярка бөтін ұқыпсызды сыллағы бөтін барда кәлілі, 105 тұғын халярка. Әсі бір итері материал көлектәқ, ол күндің высоковольтный линия бөт көлектәқ, онына тұқы екке трансформатор көлектәқ. Оны күтті автоматикадың құлбының көлектәқтар. Бұл станция, саңа станция білуға кейдіңі де аны ұппыт бар бат, күріндер сайынды өлектәқ. Оны ғамы өте көйден барта автоматическе болықтақ, аны қызы. Объект 90 сумматы 204-ден мөлі өңгетенгіні әр вагоннар тұрдылар, ғаруча емкаға әмие. Оның білеген манна дизеллері таңы үлеті барар. Онтан тұтуға сақын әргі кампания бригадетін тенге ұлықтақтыр әмие балылар. Здесь на станции будет стоять 5 дизелей, в двух вагонах по 2 дизеля. А сейчас работы ведутся у нас подача топлива на каждый вагон, как говорится. Потом утепление, проверка. Все, еще свет будет здесь. Свет, питание к ним. Ну и все. Потом запуск, да? Потом запуск будет, соответственно, как же без него проверять все будет. Мусустар Хүрбағыз күнігер станцияны бастықы берберкелен қолбоғын болуға олды болар білігін бә іста сөйлі бағам. Оның кәлір қыстыққа дейрі саңа объекттергенігер үлі әтігінетчі барығыға. Онтан манна денеттаққа республика үрдінен күнбігін суалы иха суық рақсытарын хелектерге оны тәне құты орайонларығар барыта 100-400 дизеліне станция үлелдер. Итек саңа өсті қатыңнақ станцияда әбілдіға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Ортақ.